another episode of I Can't Shout. Today, the topic wey dey for ground, the matter wey we wan discuss today, wey we go pieces, be say if you as woman, your husband no fit bring the money wey una go take dey pay children school fees, the money wey una go take chop, you go go outside. If another man dey cut eye give you, say, "Oh, no worry, he go take care of you, everything," you go put leg for outside? Abi you go just stay dey open, say God go provide, make you and your husband, una no go get, una go dey borrow here, borrow there, borrow there. Wetin you go do? Na the matter wey we wan talk today with my brother wey dey for here. Austin Eboka. Una welcome o to another episode of I Can't Shout o. So my people, as we dey talk o, this matter, Austin, how you see am? If e be say man dey wey be say, you know say some men dey, dey hustle. Some men dey, dem no hustle at all. Dem just dey laid back, say because their wife dey hardworking, okay, dey bring money dey come, dey bring money dey come. But dem no know where that money dey come from. I no know whether the day wey dem go find out say na say the woman don put leg for outside o, carry money dey come inside house o, how dem go feel, I no know. But wetin you think? In the first place, wetin we get to first, you know, find out na wetin make the man no dey able to dey provide again. Shey na because he lose him job? Abi na because he just dey lazy? If na say he dey lazy, then why the woman marry am? Because the matter be say if the woman comot, go meet another person, dey give am money to take care of the house, e no go ever stop. That one, the thing wey go dey sweet am, e dey sweet am for outside. Exactly. E no go ever stop. And I no know the kind man wey go know say him wife na thing wey e dey do. I mean, like dem dey talk, I know say some people dey do am. Say the man dey even send the wife out. Yes. But most reasonable men wey me I know no go take that kind thing. But okay, okay, na so that kind waka now, say the man hustle, maybe okay, the hustle, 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 hustle never pure. And children don dey for ground. How children wan take chop? Na every day now you go dey meet people say, "Borrow me, borrow me, abeg help me," or one thing. My sister, the matter na tough thing o. Because the kind pride wey dey for inside man to know say this na wetin him wife dey go do to bring the money come house. Unless he no know. But if you no know, if the wife no dey work, you no go ask am say where you dey get the money from. And the wife fit talk say im dey go. Women, you know say women, our sense, if man dey think one, woman don think six o. I believe that. So before the woman even decide say wan do that kind of waka, e don plan am, e don know as e wan take package the man, go package the man. E go be like agidi, you know, when dem wrap eko, nothing go leak comot for inside. So, but wetin me dey ask be say, this matter, for the women wey dey go outside, to me, whether na say, no, because no be only women dey do this thing, men dey do am too. Men dey go dey follow so that they go, na both ways, but na the women dey suffer am pass because na e look like say, oh, woman wey go outside, na im don do bad. Man too wey go outside, e do bad. You know, na the two side. I no go even say, oh, woman wey go alone. Now, okay, na the two of them. How dem know say the man go outside? How dem no go know? No be work he go work. Which work? Na the work the woman too go work now. Two of them go work. Abi my people, no be the same thing. The woman go outside, the man go outside. Na money the two of them dey hustle. Anyhow wey the hustle take be, na hustle. Abi? I don hear you o. That na kind matter wey be say e dey too sensitive. No, okay, but wait. If the woman go follow another person, even if you say, okay, go follow the woman because this na big woman, you go give am contract or you go give am money. Na the same thing, sleep with her, abi? Same thing, the woman go. If the man say he like am, he fine, he do this one, that one, he give am money. No be the same thing for front of God. But the thing be say, the thing wey carry am go out in the first place, na because say he want to dey help the household. You get what I'm, no be say na the kind person wey she be. But my own fear be say, if you go out one time, e go go out the second time. But you know say sometimes, no be only say because e wan help house o. Sometimes e dey pass that one. Na another matter wey you dey bring up now be that o. I no, I understand, but you know say this matter, e get as e go just spread. So e mean say na the woman, touch different place. Na the woman wey wan go out before, e come use this one as excuse to comot. No, no be so. No be. See, See, the koko for the matter be say somebody go somewhere where e no suppose to go. Whether na husband o, whether na say na wife o, somebody go somewhere. Okay, now the only thing be say for man, e hard to forgive that kind waka. For woman, whether the man dey go or e no dey go, most women don think say the man dey do anything. But the thing be say, some women wey dey do that thing, no be because of say na only say dem wan pay school fees o, or this thing. Dem wan compete with their friends. Their friends dey carry Louis Vuitton. Their friend dey carry Gucci. Their friend dey go Dubai, dey go buy market, dey go do this, dey go do that. Na all those, na long throat too dey put person for that kind waka. If she find herself for that kind situation, make she comot for the house now, go stay with this person wey dey give her. That one no be Nigerian woman, no be African woman. African woman, dem no want that kind disgrace say dem go comot for house say because one man. Dem wan keep that one, dem wan still go where. Yeah, so the matter wey we come dey talk now be say if the man find out, he go keep that kind woman for house. Na who dem catch be thief. Simple. If dem no, who dem catch na him be thief. Abi my people, no be who dem catch be thief. If dem no catch people, look, plenty people, make we no lie. Even some of una wey dey there dey look me so, una know the thing wey I dey talk. Dem dey do am too. Some of them. I no call name o. Na us. No, they know themselves now. Eh? Na true. But the thing be say, you ready to face the shame and disgrace if dem catch you? Or na say you go just use ogboju, just do say, okay, you no care, you just, everybody can go. Yeah, these days, the thing wey dey happen be say people, a lot of people no dey care anymore because marriage no be wetin marriage suppose to be. But wait, may I ask this question? If the man really like the woman, you wey be man wey dey look me so, wey as I dey talk, if you really like the woman, you go forgive am. Know say na condition o, say na you first fuck up. Na im make you no fit give money wey dem go take pay children school fee. That one hard. So even if na your fault, you no go still forgive? Which kind fault e be? Which, because I lose my job? No be only say you lose job, but before you lose job, When the thing first start, the man fit dey understand. But after a while, as a man, you no go fit take am again. No, this one be say the man no even know. One day, na the whole thing go just expose say all this money wey your wife dey bring come say him do one business, him do one contract, say na one man wey dey follow, na him dey give una all this money since. Wetin you want? And then it depends on the kind of man wey e be. If you know say, because these days na a lot of marriages na contract, na business and relationship wey dem get. If the man dey enjoy the money, he come find out how the woman dey take dey get the money. If love no dey inside, you no go mind. Na true, sha. But when love dey, and they say there's no true love without jealousy. Ah, so this woman dey chop. Na somebody else. Ah. You know say e get some men wey be say, even if dem know say the money wey that, let's say the woman wan pay children school fees now, and that children school fees, e no reach the salary. The salary, e pass the salary wey the woman dey earn. Or say, e say, oh, we wan carry children go vacation, we dey go Dubai, or we dey go this London. E no reach the salary wey e even make for 1 year. The man, some of these our men, dem go close their eye like say dem no know. Dem go just believe inside their mind, say, oh, make I just think am say, oh, okay, yes, something. Dem no dey go deep, deep. Like you talk rightly, dem don block their minds, dem block everything because dem know wetin dey happen. But na the economic situation of the world at large. Make we not talk about our own country. Na e don push so many people into all these things. So the man definitely get to block everything out. I think so too, and I think say most men, wetin dem dey do be say, na when the thing don turn to shame, wey be say e don expose, na im dem come dey do like say, how dare you? How can you? I pack from my house. The man know, some of them know wetin dey happen. They just go just turn one eye like say. No, dem go know, dem go know. You know, especially if the thing wey the woman dey bring come house dey cover him shame as a man. I think exactly. That's the shame, you know. The woman dey help am cover shame. Dey cover shame, so. Yeah. But woman, all this una women, make una too get sense. Una dey help the man take dey cover shame. Na una still chop the disgrace at the end of the day. Naturally. Okay, my people o, una don hear wetin my brother talk for here so. I go like to know wetin una think. make una DM us or make una email us, because this matter, e get as e be for body. I really wan know wetin. I know say many men fit talk say, "Oh, I no go forgive," but if you think am well well, you go forgive the woman, because if na you, she too go forgive you. I go like to know. And then women wey dey do am, una go stop, or na say na condition make una wan go outside go do that, or na say marriage tire una, but una no know how una take comot inside. Make I know. Me, I go, my brother here sef go wan know. I no fit wait to read una replies or the comments wey una get to make and the contributions, because we all go learn now, abi? Exactly, exactly. So until we go see una again o, next time o, for this our program wey we dey call I Can't Shout. Make una take care o, make una stay safe o. Make una take care.